Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4. Hann kominn til mín, hann Jón Friðrik frá Múlabergi, velkominn. Takk fyrir. Viltu aðeins útskýra þessa dásamt hérna fyrir framan okkur? Heyrðu, ég næstum að vera ekta fyrir því hérna, en ég ákvað að koma með svona fingerfood. Við erum með þetta matseli hjá okkur og er hérna í ægilega vinsælt. Já. Svona smárétti sem að koma á svona platta og, og er skemmtilegt að fá sér með léttum drykka eitthvað. Menn deila þessu kannski? Menn deila þessu, já. Tveir, þrír saman já, bara að gera. Frittu kamar í svangur? Já, nákvæmlega. Þetta er bacon að döðlur. Hvað er hérna. Þetta er humar naan pizza. Ok, ég ætla að prófa hana. Já, prófa hana. Verður ég ekki að prófa hana? Hún verður að prófa hana. Það er mjög spennandi á þetta. Við erum með hana á matseli sko, í svona stærri einingu, en hún var svo vinsæl að við ákomum að setja hana á fingerfoodinn hjá okkur líka. Ah, ég skil. Svo erum við með hérna geitaost með döðlumauki og parmaskinku. Mm. Við erum hérna með avokadó franskar, bacon og döðlur. Já, avokadó franskar. Hvernig dætti ykkur það í hug? Kokkurinn okkar er bara Haukur Gröndal er bara eitthvað svo með þetta. Hann hittir oftast á réttu punktana. Þannig að... Er þetta hans bara... Þetta er bara hans hugafóstur, já, í rauninni, sko. Vá. Hann hérna í púsla þessu saman. Mm. Bacon við að döllur, það elska það allir. Það er svona klassikir. Það er svona klassik. Heyrðu, ég segi bara skál fyrir þessu. Skál fyrir þessu. Og þetta er svona tilefni Bleiks Oktobers, þessi já. Hérna, eða hvað? Þessi drykkur eða, og sem sagt, þrjá tegundir eru kampaðin og freyðin inn í boði í Oktober hjá okkur á tilboði, út af Bleikum Oktober. Mm. Þeir eru svo með puttana púlsinum. Og svo, þetta er svona alla daga í boði. Þetta er alla daga í boði. En svo er það, einmitt, dömurlegi dekurdagarnir sem eru að hefjast, eru um helgina. Já, bara byrja í dag, held ég. Og þið hendur þessu hvað á Facebook í gær? Já, ég held ég, eða í fyrradag, hef ég kannski gerðið að fyrradag. Svona matsegri tilefni helgarinnar. Já. Það er alltaf að vera upp. Bóka. Það er bara allan að fer mjög hratt á stað. Okay. Og hérna ég, eins og venjulega reyndi að segja það. Og er það þá eitthvað svona, þegar maður býr til svona matsegri, hvað er maður að hugsa? Bara bleikt eða dömur eða... Já, maður reynir náttúrulega svolítið út frá mótífinu, sko, eins og með dömulega dekkardagar reynir maður að tengja þetta svona kannski kvenlegu dæmi, kannski þeim finnst kampaðin eða freyðin gott, þær elska. Oftast svona léttar rétti eða eitthvað skemmtlegt, við reyndar fórum bara í tveggjar þetta segil núna, okkur fannst það bara svona hendugt. Settu nautalundin á spjót já. Til að hafa svona nett já, kannski? Já, það var svona nettara og hérna í skemmtileg útfærslu. Svo er ég eftir rétt djúpstekt Oreo, já. Það keksi. Yes. Hvernig smakast það? Það er hryllilega gott. Sko. Oreo keksi gott eitt og sér, já. Þetta er þá bara í öðru veldi. Ósælt á deig og þetta er bara eitthvað annað. Sko. En hafið þið ekki verið svolítið duglega að taka þátt í svona alls konar uppákomum? Jú, við erum að vera með í flestu eða öllu sko. Og hérna ég, og bæði að því það er bara gaman og hérna ég, og kannski þarfa parti. Við erum líka duglega að setja upp okkar eigið. Já. Við erum til dæmis sett upp suður-ameríska daga. Síðast þegar var hjá þeir að setja upp franska daga. Akkurat. Og svo ef maður teika maður eins og bóndadaga og konudaga, maður svona yfirleitt gaman að vera með sko. Bara svo sé ekki alltaf sami matsveðlinn og svo stuði vinnun. Já, og þú veist, fólk vill láta búa þetta tilhundi fyrir sig, það er allir í þessu amstri, það er allt nóg að gera höllum en svo þegar það poppar upp eitthvað svona sérstætt þá þetta er einfaldar kannski að henda sér í að gera eitthvað aðeins skemmtilega. Og er eitthvað svona annað framundan, breytið þið svo alltaf matseljunum reglulega líka bara svona upp úr þurru eða hvernig? Já, við gerum það, við breytum matseljunum reglulega og svo erum við, það er yfirleitt alltaf nóg að gera, við erum til dæmis núna erum við að klára núna dömlega að tekja þetta þess helgi. Síðan erum við að fara að keyra inn í villibráðar kvöld. Já, svo kemur það náttúrulega og svo jólahlaðborinn. Svo eru jólahlaðborinn og það er aldrei sko, lokmóla. Nei, það er eiginlega ekki. Það er bara leið og sumar er búið þá maður farin að hérna í huga jólahlaðborinn. En er maður alltaf að reyna að vera sko, að finna upp líka eitthvað nýtt þarna? Já. Er þetta bara same old, same old? Nei, við reynum yfirleitt, það kemur svona, þetta eru vissi fasti punktar hjá okkur. Það eru, þú veist, sumarið kemur og er alltaf gott, svo kemur jólin og hérna í þessa milli eru svona ásatíðar. Við erum auðvitað með stóra sali og tökum að okkur allt slíkt, þannig að við erum bæði með ráðstefnu fundið í ásatíðar og slóng. Þannig að janúar, februar, mars og október og nóvember eru stórir í því. Mm-hmm. En þessa milli reynum maður að setja inn einhver svona tilefni, sko. Og eins og þess vegna setti villina með villibráðar seðil hérna á laugardeginum 19. október. Já, það byrja bara þá. Já, verðum við á laugardeginum þá og það er strax alveg komnir hátt í 70-80 manns held ég á það. Er það bara einn dagur? Já, við verðum bara með þennan laugardag, allavega eins og staðanir. Við verðum svona hittir opið með föstu dag ef allt springur. En villibráð, það liggur svolítið í því að þetta er allt saman bara að það ekki handveitt eða hvað? Jú, í raunni og hérna í óbúslega skemmtilegt einmitt af því að þetta er kannski líka eitthvað sem maður heldur ekki alltaf að borða, sko. Nei. Þetta er sett upp í svona, hérna í skemmtilegt. Við setjum þetta til dæmis, við erum ekki með hlaðaborð, heldur setjum þetta alltaf á diska. Já.
og við erum með hérna í forrétt þrjá villta fugla. Það er semst reykt önd með rúsinur elís, grafin gæs með trönuberja og rabarbara tjötnei, léttsteiktu svartfugl með heimagerðu rauðkáli. Og svo og þetta er bara fyrsti diskurinn. Þetta er bara fyrsti diskurinn. Svo kemur milliréttur og það er urriði borið fram með pikluðu fenniku og bláberja gljáa. Og í aðarrétt er hreindýr borið fram með sellerirótar og kartöflugöku, grænmeti og lerki sveppasósu. Eru þið sambandi við þá einhverja veiðimenn? Hvernig já, gerir raunni, þetta? Já, já. Og hérna og kaupum annaðhvort kaupa þeirna sem ekki við erum að taka frá okkar byrgjum. En hvað ef hreindýra veiðimaðurinn bara nær ekki að veiða? Ég held að aldrei lent í því. Nei, við höfum aldrei lent í því. Við bara náðum ekki neinum. Ég held að hérna það sé ekki svona með það sem maður heyrir, það sé ekki að fara að gerast sko. Nei, okay. Þannig að ég held og kannski að kannski erum við fleiri en einn og fleiri. Já, og þá kannski værum við bara með eitthvað annað hreindýr. Já. Það líka hægt að redda sig þannig. Já. Eftirrétturinn hins vegar svo eftir þetta tríó, ábreystis brúlei. Ábreystir? Já. Ástarpungur með karamellsósu og viski súkkulaði mós. Þetta er náttúrulega svo spennandi. Já, þetta er það sko. Og hérna og svo koma jólin. Og svo koma jólin og jólin sko hjá okkur byrjar reyndar í febrúar sko. Ég held að við tökum við fyrstu jólahlaðborðspöntunum. Ég tók við þeim í febrúar í þessu ári. Ertu að segja mér þá að jólahlaðborðin séu bara kannski uppseld eða eitthvað? Þau eru ekki uppseld en þau fara alveg ægilega hratt og eins og segja, þú veist, bara hlaðborðið okkar hefur svo sem bara gegnum árin alltaf verið alveg gríðarlega stórt. Við tökum held ég hátt í á 3000 manns í jólahlaðborð hverju ári. Og við erum búin að teygja okkur yfir þetta í sko hátíðishlaðborð, fjölskylduhlaðborð og við erum með þetta allt saman líka. Þetta hljómar svolítið eins og sturlun. Þetta er algjör sturlun. Ég segi bara skál í boðinu. Takk fyrir komuna og takk fyrir að fá mig. Takk. Við ætlum að enda